Bonzour pour ou ki fek zwenn nou. Parey mon ti'n dir pli boner, ozordi nou zwenn avek Kaptenn David Savy ki pou donn nou enn de pti mo lo Msye France Albert René. Kaptenn, bonzour, konman sa va? Mersi bokou. Bonzour, bonzour tou dimoun alekout. Mersi pour vin zwenn nou ozordi bomaten. En plezir. Zour ki nou Sef Deta, Msye France Albert René, pou antere. Msye René i ou papa, ou boper, ou'n grandi avek li. Nou prezant ou avek tou fanmir nou kondoleans. Nou remersye ou bokou e nou rekonesan. Dir nou, ki mannyer ou santi ou ozordi? Ou konnen, in donn nou letan pour prepare. In pas de semenn lopital. In donn lafanmir letan pour dir zot orevwar. Apre, in ganny sans fer, parey nou dir, enn lo enn avek nou tou. E nou'n kapab dir li sa ki nou ti anvi dir li, e li in kapab dir nou sa ki ti anvi. Alors nou prepare. Me, etan ler ou pou dir sa orevwar final, i toultan sa kote fizik en pe emovan. Emosyonnel. Emosyonnel. Me i ti dir nou serten keksoz, e mwan sertennman, i dir, dan lavi en zonm, ou ne ek ou mor. Sa ki enportan, sa ki ou fer ant. Epi, mon ti espere ki zot kontinyen en pe sa ki li, son bann vizyon e lanmour ki ti annan, e son bann mesaz ki ti annan. Msye René ti'n marye avek ou manman, Jeva, pour en bon pe letan. Wi. Well, Msye René, an realite, i ti grandi en pe ansanm avek mon manman. Zot ti reste la vizavi kot simityer. E ler mon manman son bann paran ti Lo Zil, mon manman ti pansyoner kot son manman. E manman Msye René, Louisa René, dan ki son latonm i pe antere ozordi, ti tre pros avek mon manman. E mon manman ek son frer Ralph Adam, ki osi in desede, in pansyoner kot li, e zot ti'n grandi ansanm dan en fason konman zanfan, e zot ti menm sorti ansanm ler zot ti ankor zenn. Me apre sakenn in fer son semen. Mon manman in marye, apre li in marye, e pli tar, ler mon manman ti separe, ti divorse avek mon papa an 91, lannen apre, zot in konmans viv ansanm, e an 75, zot in marye. Ou ki'n grandi avek Msye René, eksplik nou ki mannyer lavi ti ete sa bann letan. Mon krwar Msye René, si ou get son lavi, petet i annan plizyer etap. Premyerman, ti annan sa letap ki i ti en etidyan, i ti ale, i ti etidye, i ti tournen. E apre, i ti annan son letan, si ou le, revolisyoner, fer deba pour lendepandans, pour etabli idantite Sesel. E mon santi mwan en gran privilez pour mwan ki mon'n dan sa letan ant 71 ziska, ki'n viv avek nou ziska, mon krwar, 92, ou menm petet en pti pe plis, me finalman apre mon'n kontinyen. Alors, parey i ti dir, i annan en letan pour tou, i annan keksoz ki ou fer dan en serten letan. E privilez ki mon ti annan, mon ti la dan sa letan avan lendepandans, pandan lendepandans, e apre lendepandans, ler nou ti pe kree nou nasyon. E la, vreman, ozordi, ler mon fer rekil, mon gete, mon realize ki vizyoner sa dimoun i ete. Ki mannyer ou pou dekrir son lavi prive? Ou konnen, Msye René, i ti en dimoun, i annan en kote avek li ki ou pa war souvan avek lezot dimoun. I en boug ki reflesir enormeman. I ekout enormeman. Apre, i devlop en stratezi, i devlop en vizyon. Apre, i travay lo la, asarnen, si ou le. E i determinen, e i en dimoun ki pa per preske nanryen. Kot i krwar i pe fer byen. Kaptenn, sa vreman pour zis enteronp ou en pti gin la, en pti kou, akoz nou pral cross over en pti kou kot salon Padayachie, kot nou pou ganny bann zimaz akoz kortez nenport ki moman pou kit kot salon Padayachie, pou fer son semen, pou desann, pou al State House. Vwala bann zimaz ki nou pe gannyen an menm tan, e apre nou ava kontinyen nou konversasyon. Nou a zis pran en pti siny respe, anviron 2, 3 minit silans, e apre nou a kontinyen nou konversasyon an regardan bann zimaz. Vwala bann zimaz ki nou pe anmenn bann dimoun dan lakour. Kaptenn Savy, Msye René, apre en pe letan, ti kite avek ou manman, e apre i ti marye avek Madanm Sarah René, nee Zakani. Ki mannyer ou avek ou bann frer ti viv e vwar sa sanzman, ki mon prezimen in annan en lenpak lo tou dimoun otour zot? Wi, ekoute, i ti annan en lenpak dan sans ki, byensir, tou le trwa nou frer, nou ti'n fini kit dan lakour, sakenn ti annan son lakour, e manmi ki, dan en fason, ti war li tousel dan son lakour. Me nou toultan annan en bon relasyon avek li, menm apre sa, menm avek mon manman, in toultan annan en relasyon vreman amikal avek li. Akoz mon krwar relasyon ant Msye René ek mon manman, i ti plis ki en relasyon msye ek madanm. Zot ti annan bokou menm lide, menm vizyon, prensipalman lo kote sosyal, apre lo nation building, si ou le. Toulede, zot ti bann working, bann dimoun ki, mon manman ti annan en pasyon espesyalman pour zanfan, e li osi ti annan en gran pasyon pour zanfan, e pour bann vye dimoun parey nou konnen. E mon krwar zot, byensir, Msye René ti vreman sa larkitek Nouvo Sesel, me mon krwar mon manman Geva René in zwe en tre gran rol, en tre gran lenfliyans lo li, e zot ti toulede dimoun tre entelizan, e zot ti travay ansanm, e menm apre ki zot in separe, in ede, in kontinyen travay, in donn bokou, bokou sipor mon manman pour etabli NCC, par egzanp, son bann progranm proteksyon zanfan, kot i ti bezwen, si ou le, ti en pe en struggle pour mon manman pour etabli sa, kot ti annan en pe rezistans, etsetera, sanzman. E relasyon in sen. In touzour la, sa relasyon. In touzour sa. Zanmen in kriye. Sa i keksoz mon kapab dir ki petet ou pe demann mwan keksoz ki pe diferan avek Msye René. Zanmen mon'n war sa zonm kriye dan lakour. Zanmen mon'n war li tape. E ler i ankoler, i reste trankil, i pa pou kriye, dir ou keksoz, akoz i pou dir ou, pou dir keksoz ki pou bles lezot. Dan letan lakoler, ou pran en kalm, ou respire, ou reflesir, apre ki ou koze. Ozordi la, konman sa va, Madanm Geva René? Konnen, manmi toutafe dan en fason diferan de lasante avek Prezidan René, se ki Prezidan René, i ti annan tou son fakilte memwar, i ti osi sharp, parey mon dir, letan ki'n mor, ki ti ete 30 an, 40, 50 an pase, me son lekor ki'n large. Ou konnen, li osi ti annan defo. Enn son defo, se i ti fim enormeman ler i ti zenn. E sa ti touzour petet en pti pe en kontrovers ant li ek mon manman, kot mon manman pa ti kontan sa zafer fimen sigaret, me li, i ti fim, i ti en chain smoker. E sa in afekte li ki fer ki son lekor ozordi in ganny afekte atraver son poumon. Manmi, li, o kontrer, petet i annan 86 an, me i annan en lekor dimoun ki annan 70 an, 65 an, me son memwar i pa parey i ti ete, e i pa rapel non dimoun. I rapel dimoun otour li ki la avek toultan, me bann dimoun ki i pa war toultan, i pa rapel lekel zot. I rapel en pe bann keksoz tre lontan. I pa rapel dat, i pa rapel laniverser, i pa kapab ekri e menm lir, me i kalm. Me en keksoz i kontinyen fer, se son lapriyer. Sa i pa'n oubliye. In ganny sans al vwar ansyen Msye France Albert René lopital? Non, nou pa'n anmenn li pour le rezon ki i pa kontan deplase. Manmi i soufer avek en kondisyon, parey nou dir, dementia ouswa Alzheimer's. E bann dimoun ki annan sa bann kondisyon, zot pa kontan ou tir zot dan en landrwa ki familye. E i pa ti pou bon pour li. E i ti pou en distress pour li. Ti kapab fer li en dimal. Wi, e osi pour Prezidan René, mon krwar, i pa ti pou, me mon ti koze ek, mon ti pran en video clip li, mon ti montre Prezidan René. E i ti riye, i ti smile. E i ti dir nou tou, "I love you all." E mon krwar sa ti sifizan. Dan zis en mo, si pour dekrir Msye France Albert René li menm dan son lavi prive, lekel sa mo? Pli gran Seselwa ki'n deza egziste. E mon dir ou akoz mon pe petet dir pli gran Seselwa ki'n deza egziste, akoz in annan en kantite Seselwa depi ler Seselwa in ganny etabli. Se ki mon'n viv sa moman avek Prezidan René ki mon'n vwar sa vizyon. Ou konnen ler dimoun i annan en vizyon, i difisil pour eksplik sa vizyon. Ou pa kapab dir sa vizyon i tel, tel keksoz, ou bezwen viv sa vizyon. I parey en stratezi, i parey en plan lakaz, ou annan sa dan ou latet, selman avan ou mete, avan ou konstri, ou pa war li. Prezidan René, i ti en keksoz, i ti asarnen lo tou keksoz ki, mon pa'n war en Seselwa ki pli patriyotik ki Prezidan René. E son pei, i pas avan tou. I pas avan nou, i a pas avan okenn son madanm ki'n marye avek, ouswa son bann zanfan. E i pou dir ou toultan, e i vre, i ti en zonm lepep, i ti en zonm pour Sesel, e ki swa son kiltir, son teritwar, son benefis pour son pei, i vreman ti asarnen parey zanmen mon'n deza war en dimoun asarnen dan mon lavi pour son pei. Alor se pourkwa mon dir i pli gran Seselwa ki'n deza viv lo nou pei Sesel. Si ou pou dir mwan en lot mo dan plas asarnen, kekfwa, son deskripsyon, definisyon? Determinen, i pa pou zanmen sanz son lide, zanmen i pou larg sa vizyon, e personn pa pou detourn son latet dan okenn fason. Sesel avan tou, parey in touzour dir, aprezan lezot dimoun pe dir, Sesel avan tou. Me i pa'n zis dir sa. Dan en fason, si mon vin lo son lavi politik, se, mon toultan dir li, wi, tou dimoun i dir ou pli gran politisyen ki'n deza egziste. Mon pa pou dir non, me parey nou konnen, bokou politisyen i promet en kantite keksoz, apre zot pa delivre. E zis pour zot reste o pouvwar, ouswa pour ganny sa pozisyon, pour rezon ki zot anvi. Me li, i ti annan sa ki, menm si i pou fer keksoz ki pa popiler, pour li protez son pei, pour protez lentegrite son teritwar, la i bliye, i pa en politisyen la. La i parey mon dir, sa Seselwa determinen e ki pou debat pour sa vizyon. Akoz Msye René ti annan en gran vizyon. Nou'n war bokou keksoz ki ti kontrovers dan, par egzanp, ler nou ti dir, ler i ti dir, fodre nou konble, nou fer konblaz, etsetera. Ti annan enormeman rezistans. Kontrovers. Kontrovers. E tou dimoun ti kritik li enormeman. Ozordi, tou dimoun, mon krwar, menm ki ti kritik li, ki la lo sa konblaz, i realize, be si ti napa sa, tou sa devlopman, tou sa byennet ki'n anmenn Sesel pa pou egziste. E in menm dir mwan en keksoz ki, i dir mwan, la ou konn reste legzil, i get anba, ou war konblaz. I dir, ozordi ou war sa, petet en zour, partou, la ek bann zil pros, en bon pe ankor pou konble. Pou konble. E mon konnen sa pou annan kontrovers si ou dir sa la ozordi. Akoz ou dir ou mark paren, mark park marine, etsetera. Apre, en lot vizyon ki ti annan ki petet ki ozordi pa ankor realize, Me mon krwar i pe konmans diskite. E sa mon pe koz ou 25 an, 30 an pase. I ti, avan mon ti rantre dan karyer pilot, i ti anvi mon vin lo kestyon marin, resours marin, apre EEZ management sa lepok, management of living and non-living resources. E mon ti menm al Liniversite Kanada, i ti anvi mon rantre ladan. Akoz i ti dir nou, i ti dir mwan, pli gran rises Sesel, apard byensir ki son pei e son pep, se pour son lespas maritim. Maritim. E i ti dir, ozordi nou koz touris, nou koz isi, laba, me gran rises Sesel en zour, e pour fer nou, alepok ti pe koz premye an Afrik ki nou deza ete, me i pa ti pe mazin sa, se nou lanmer e nou lanvironnman maritim ki pour li. Se pourkwa bann dimoun i deklar li konman en vizyoner. A wi. Ou konnen, i annan en keksoz ki mwan mon'n aprann avek li. E mon krwar, OK, mon pa zanmen pour dir ki mon parey avek li, me i annan plizyer keksoz ki mon'n aprann avek li, se pour devlop en stratezi ek en vizyon. Vizyon i pli difisil pour bokou de nou, akoz sa i lwen. Stratezi ou kapab fer li la pour la. E son panse, se i war sa vizyon, i war sa keksoz, e parey nou dir, i work backwards. I dir, be ki mannyer mon pou fer la pour mon ariv la, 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 la kot son vizyon. E li son vizyon, i pa 5 an, 10 an, 15 an, 20, i 20 an, 25 an, 30 an, 50 an, 100 an, parey son vizyon, parey konblaz, son vizyon kree sa nasyon vin nimero Lafrik, i byen, byen lontan. Annou pa bliye, dan letan lendepandans, komansman 70, dan bann lannen 60, mwan mon ti ne 60. Mon rapel, mon ti fer bokou kanpanny avek Prezidan René, kot i ti vizit preske tou lakaz Sesel, bann kot ou ti permet li rantre. I ti annan sa vizyon ki en zour, sa lapovrete pou nepli egziste. Lapovrete i ankor egziste. E in etabli en bon pe kot in tir en bon pe, be i reste. Alor son vizyon i pa konplet. E se sa son mesaz ki i ti dir mwan, ler i ti lo son lopital, kot i konnen ti pe mor, i dir, mon'n konmanse, mon'n fer sa ki mon'n kapab la, e se a zot pour kontinyen pour fer sir sa bann vizyon i ganny konplete. E byensir, mon pou mor, pa tou vizyon ki pou ganny konplete. Me, e se pourkwa ler i ti zenn, enn son bann pastan ti chess, akoz i montre ou ki mannyer pour devlop stratezi ek vizyon. Kaptenn Savy, ler ti annan sa ki'n konman deklare konman rebelyon an 1982, ou ti en zenn pilot sa letan, ou ti ganny kriye lo radyo pour desann lo erport, sa ki nou konpran ti avek bi pour al sers Msye René pour anmenn li Mahé. Dekrir nou en pe sa levennman, ou ti bezwen en pe per pour fer sa misyon? Ou konnen, 80, mon ti la pour mersener, mon ti'n fek kit erport ler mersener i ale, konman mon ariv dan lakour Lexil, li osi in arive zis apre sa mersener, e lannen apre, ti 82. Mon ti dan larme sa lepok. Mon ti dan larme depi 1980. Mon krwar mon ti en souletnan an 82. E mon ti'n sorti dan lakour, mon ti annan mon lakaz Union Vale akoz ler mon papa, Michel Savy, ti mor an 73. I ti kit propriyete pour nou. E mon ti annan de lakaz Union Vale. E mon ti reste dan enn sa lakaz Union Vale, ki ti zis anba UVC, parey nou ti apel Union Vale Camp, kot rebelyon ti konmanse. Mon ti tann tapaz bann mortar, etsetera. Mon ti krwar legzersis pe ganny fer. Me granmaten, solda avek fizi ti ariv devan mon laport, avan radyo. E dan en fason, mon ti ganny pran otaz, mwan ek mon frer. E, Kaptenn Savy, letan nou pe koze la, parey lekran, lo lekran, nou pe ganny bann zimaz, le moman ki i pe kit salon kot Padayachy, e nou vwar son kasket in fini ganny met dan korbiyar Msye Savy par bann solda. E nenport ki moman, i pou kit salon Padayachy pour li fer sa traze toudilon, pour li al State House, kot i pe ganny ekspoze laba. Vwala, nou vwar en pe bann zimaz kot salon Padayachy Plaisance. e Msye Savy nou ti pe koz. Wi, mwan, sa solda ti vini e ti dir, mon'n ganny lord pour vin pran ou ek ou frer pour mont Union Vale. I pa ti pou al rod Msye René. Mon ti met li asiz. Me etan mon ti konn li, sa solda, mon ti ouver en boutey wiski. Mon ti pran en wiski ansanm, diskite. Mon dir li mon pe vini, akoz mon pa ti kapab dir li mon pa pe vini. E mon ti pe fer mars mon latet ki mannyer pour sorti, akoz mon realize si mon ti'n mont anler laba, sitiasyon ki mon realize ler in vin la ki pe arive ek tou sa bann eksplozyon, ki, e mon en solda apre tou, ki se en gran posibilite ki mon pa ti pou sorti la. Akoz ler ou ganny pran lotaz e i annan, e mon realize ki ti pou annan en assault militer lo sa sitiasyon. Mon ti nobou convince li pour li ale ki mon pe vini. Mon pe vin deswit. E la, mon ti pran loto, mon ti fer larout kote nor, e mon ti drive loto atraver en barrier ki ti'n ganny mete lo kordgard Glacis, e apre mon ti rann lapel headquarters, epi mon ti al airport pour nou pran avyon, pour al pran Msye René ki ti Desroches. Alors, wi, it's intense. Ti annan lafreyer selman en pti pe. Ou konnen, lafreyer, se ki apreansyon. Mon krwar pa ti annan lafreyer, akoz ler ou annan lafreyer, ou panik, ou pa kapab reflesir. Mon ti reflesir, e atraver koz avek sa solda, e apre de trwa wiski, i ti en pe, in derob en pe. In derobe. In konpran. E mon ti menm donn li de trwa boutey pour sa ki mon ti annan la dan lakour. Mon dir, ben, anmenn sa pour, konman en konpliman. Anmenn ou bann zanmi, mon pe vini. E byensir, mon fer sa ki mon ti annan pour fer. E letan nou pe koze, Msye Savy, nou zimaz pe montre nou, la nou vwar bann vre siporter dan semen, letan kortez pe desann pour al State House, nou vwar en pe sitiasyon lo semen, Msye Savy. E Msye Savy, ki mannyer ou krwar listwar nou bann zenerasyon ki pe vini pou vwar legacy Msye René? Mon krwar pou annan plis rekonesans. Dimoun pou rekonnet plis Msye René apre ki in ale pour en pe letan. Akoz, konnen dan lemoman politik aktyel, ki malerezman mon pa la pour koz politik, etsetera. Kot i bokou en politik ozordi montre ledwa. Mwan, mon pli bon ki ou. Sa ki le reste o pouvwar, byensir, i pou debat pour li reste o pouvwar. Sa ki oule mont State House, ki pa ankor mont State House, oule mont State House. E i pa en politik ki, par egzanp, Msye René ki ti la. Msye René, i en doer. I sa, be ki nou kapab fer la. Alor, mon krwar nou pou pas dan en faz ki apre nou pou retournen. Nou annan en pe tapaz, Msye Savy, lo semen partou. Annou zis tenir en pti kou, ou larepons ki kestyon mon'n demann ou, nou a zis swiv en pe ki pe pase lo semen letan kortez pe desann pour al State House. Zis swiv en pe lanbyans. An realite, la, i pe pas vizavi kot i ti reste, kot i ti grandi. Kot i ti reste, lot kote semen, wi. Msye Savy, ou pa apresye ki pwennvi lo prezidans Msye René in enn ki'n tre divize, i annan ki krwar i ti en diktater ki ti fer sa ki neseser pour reste o pouvwar a tou pri, e lezot i dir ki i papa nou lanasyon, ki mannyer ou pou dekrir li ou? Well, dan, konman, lo kestyon personnel, diktater, non. I pa ti en dimoun ki, disiplin, wi, enormeman. I ti annan en disiplin, apre i ti en zonm routin. Mon pa'n zanmen war en dimoun ki pli routin ki li, ki ler i leve, ki ler i dormi. ki fer, ki mannyer fer keksoz, me diktater ditou. Me determinen, Sesel ou pa touse, OK? Son nasyon ou pa touse, son teritwar ou pa touse. Si li i santi ki ou'n vin la pour detri son nasyon, nou nasyon, sa pei e devlopman sa pei, i pa pou tolere. OK? Me i pa neseserman pou fer li dan en fason sovaz, kriye, tap latab, fer demagozi, i pou fer li konpran e i pou pran sa aksyon ki neseser. I pa ti diktater, o kontrer, pa ditou. Par egzanp, mon dir ou, ant li ek mon manman, par egzanp, dan lakour, se, mon ti ava dir, mon manman i ti pli dominer. Well, i pa ti dominer, me i ti pli asertif ki Msye René. Msye René, i ti en boug, i pa ti kontan konfrontasyon. Petet sa i en keksoz i pa ti kontan. Dispit, konfrontasyon, lager, e zanmen ti mal parl dimoun. Sa i en tre ki ase rar, ki mal koz dimoun, non. O kontrer, si en dimoun i konmans mal koz en lot dimoun, menm ki petet i dakor avek, i pou rod en leskiz akoz sa dimoun in fer sa. In toultan dir, dan tou dimoun, i annan dimoun, i annan, laplipar sa dimoun i bon, i annan son pti kote, move kote, fodre nou sey fer fas ek sa kote, sa move kote. Me diktater, mon pa krwar ki ti en diktater. Wi, kan i bezwen fer keksoz pour protez son pep ek son pei, sa ti pas avan tou. E mon krwar la ki kot dimoun i konfize. Eski i ti pou zis gard li o pouvwar? Ou konnen, ler ti vin pour sanz parti inik pour parti miltiparti, ti annan bokou diskisyon. Menm avan, plizyer lannen avan, menm dan bann lannen 80, nou'n diskit sa souvan. I annan keksoz nou ti fer toultan dan lakour, ou ti bezwen la pour dinen. E nou asize, e nou ti diskit bokou. E byensir, li ek mon manman ti diskit bokou politik. E bann kestyon sosyal, etsetera. E nou'n diskit sa kestyon miltiparti souvan. E byensir, mwan osi mon ti annan bokou diskisyon avek li, parey mon bann frer, espesyalman nou de pli gran frer, sa enn pli pti, ti en pti pe pli pti, pour sey konpran akoz. Par egzanp, akoz koudeta. OK? Mon pa ti la pour 77, me mon ti la ziska 76 avan mon ti al mon letid, e mon ti war serten devlopman, etsetera, e nou ti diskite. E i ti fer byen kler avek mwan, i dir mwan, si mon pou fer sa vizyon ki mon anvi pour Sesel, pour nou vin en nasyon, e pour nou ariv kot mon war sa vizyon, kot nou pou ale, mannyer nou pe kontinyen dan sa sistenm miltiparti ek divizyon, kot pei vreman osi ti divize, nou pa pou arive. Dimoun pa pou konpran ki mon pe fer. E vre, mon pou ganny kritike, etsetera. Me mon'n fer li. Me an 92, in realize. Avan, menm avan 92, parey mon'n dir, sa in ganny diskite petet an 88, 89, 87 petet. I ti pe deza konmans prepar li pour en retour pour miltiparti. E sete pour li konpran si ti'n ler e nou ti'n ase mature pour retourn dan sa. Akoz i ti dir en keksoz ki ti mark mwan, i dir, si nou pou depann zis lo sa ki siport mon parti e nou sistenm pour fer devlope Sesel, napa ase nou. Nou bezwen tou Seselwa ki annan lapartenans son parti ou non. E mon krwar dan sa vizyon ki in, byensir, deside pour retourn dan en sistenm demokrasi miltiparti. Me petet depi 77, 76, 77 ziska ler in tourn miltiparti, i ti santi i ti bezwen sa letan pour annan serten pouvwar, pour fer serten sanzman ki ti zour benefisye lamazorite Seselwa. Byensir, i annan bokou ki'n ganny afekte. E pour sa, mon krwar i regrete dan sans ki in afekte serten dimoun e ki in afekte biznes serten dimoun, in bezwen pran later en kantite dimoun, akoz pour li ti pou redistribye avek lezot dimoun. Mon fanmir, nou ti annan zil, nou ti annan later ki'n ganny pran par gouvernman, ki'n donnen. Me eski, wi, petet mon ti ava pli ris ozordi, me ou konnen, dan lavi, ou bezwen give and take. I annan keksoz, ou ti demann mwan en mo ki ou kapab dekrir li, Albert René was a giver. OK? Not a taker. E mon manman osi, i en giver. Mon krwar zot ti annan petet, si ou kapab dir, preski, maladi pa son non, me en mantra, donnen. E petet in pran avek serten pour donn lezot. Pou annan kontrovers pour dir non, in pran pour li menm, etsetera, ou in pran pour donn son bann dimoun, etsetera. Wi, in donn en dimoun. Me in donn en kantite lezot dimoun, annou onnet. In donn en kantite dimoun ki menm ki pa ti siport li. OK? Legzanp, i konblaz ozordi, in fer konblaz. Tou sa ki lo sa konblaz i siport li? Byensir ki non. Me in fer, ouswa in pran, in donn, en kantite, en kantite in benefisye. I ti toultan annan sa. Seychelles e, si ou le, byennet lamazorite avan byennet en minorite. Pou annan kontrovers, sa ki mon dir, i annan dimoun kapab dakor, i annan dimoun i ava ensilte, etsetera. Me i OK. I ti son vizyon, i ti son fason fer. E si i ti fer li koumsa, i ti kapab fer li diferaman. Me kestyon ki mon demann mon lekor, e ou ti demann mwan ki bann zenn pli tar pou dir, nou pou regrete. Ozordi ki nou nimero 1 Lafrik dan plizyer domenn. OK? I pa par sans sa. I pa ti'n dekrir si sa msye ti napa sa vizyon e fer li parey in fer li, pou annan deba, eski ti bezwen fer koudeta ou non, mon pa konnen mwan. Me li in santi sete sa fason pour fer nou ariv kot nou ete ozordi. In annan casualties, in annan soufrans, in annan, wi, e i regrete. E mwan sa in deza dir mwan. I regrete ki i annan ki'n soufer. Ki'n soufer ladan. Me laplipar dimoun in benefisye. Dan lavi ou pa kapab, ou bezwen annan konsekans lo tou sa ki ou fer. Me mwan mon krwar in fer li avek en leker donnen. E sa in reste avek li. I ti annan bokou lazwa, ou ti war dan son figir, i menm mon manman i koumsa. I annan bokou plis lazwa pour li donnen ki pour li resevwar. He was a giver, not a taker. La ki Msye René li menm in ale, ki mannyer ou vwar lavenir politik Sesel? Mon ti a kontan bann politisyen, e mwan mon pa en politisyen. Menm ti annan presyon dan lakour pour nou bann garson rantre dan politik, ki mon manman toultan ti totalman kont ki nou rantre dan politik, me byensir, nou ti en fanmir politik. E nou ti soufer, nou bann garson dan en fason, an grandisan, nou'n soufer akoz sa, akoz ou konnen ler Albert René, i swa ou papa, swa i ou boper, i toultan annan en viktimizasyon. E i pou toultan annan ziska ler nou ferm lizye. E i ti war nou, i afekte nou, i ti war nou soufer. E sa i pa zis pour zanfan Albert René, sa i pour zanfan ki, i swa zanfan lezot prezidan ki vini, James Michel, Danny Faure, ouswa menm leader of lopozisyon, Msye Ramkalawan, son bann zanfan, san dout, i annan en serten soufrans, ki zot ganny ensilte, zot ganny sa, ki pa zis pour en zanfan, me konnen si ou paran i swazir pour al dan en lavi politik, fodre ou ekspekte. Me pour retourn lo la, se ki mon krwar bann politisyen ki la ozordi, se, silvouple, sey annan en vizyon. Pa rantre dan politik akoz pour en gen personnel, spesyalman moneter, fer li konman en vokasyon. Parey en pret i annan en vokasyon. Parey en leser i annan en vokasyon. Parey en medsen i annan en vokasyon. Politik i en vokasyon. Mwan, mon pou dir ou onet, mon pa pou fer li akoz mon pa krwar ki mon annan en vokasyon e mon pa pou senser si demen, petet mon a sanze, mon pa konnen. Me la ozordi, mon pa santi, e zanmen mon'n santi, e petet mon ti annan lenfliyans mon manman, pa pou antre ladan, pou annan en vokasyon. Mon vokasyon, se ti pou vin dan lavyasyon. E mon'n fer sa ki mon'n kapab dan lavyasyon. Menm ki petet Msye René ti anvi mon ti annan en vokasyon dan kote maritim pou devlop kestyon ki i krwar pou vin pli gran rises Sesel. Mon pa ti santi mon ti annan sa pasyon pou sa. Mon ti ale, mon ti etidye. Me mon pa'n devlop li akoz mon ti napa pasyon. Fodre ou annan pasyon pou politik, me pasyon pou ed dimoun, pou anmenn ou pei, e fodre ou en vre Seselwa, ou pa en make believe. OK? E malerezman, mon pou dir ozordi, mon pa pe dir ni kouler parti, ni nanryen, mon war en kantite make believe politicians ozordi pou atenn en bi, prensipalman materyel. Alor, si i kapab annan en leson pour tou, gete kot sa zonm in sorti, kot in anmenn nou, sey fer en pe parey li e viv pour Sesel e Sesel avan tou. Dan son lavi politik, si ou pou dekrir son lavi politik dan zis en mo, lekel sa mo? Mon ti a kapab dir, i ti en zonm lepep. I pa ti en nonm de fwaye. I pa ti sa papa tradisyonnel. Mon pou manti si mon dir i sa kalite dimoun ki fanmir, sa kalite lafeksyon ki ou ekspekte petet, ki petet serten zanfan i ekspekte avek en papa. I ti plito en zanmi pour mwan ki en papa, en, fransman. I ti avek mwan la, wi, ler mon papa ti mor. An realite, li ki ti dir, ki ti anons mwan avek mon gran frer Glenny, akoz Francis ti annan zis 3 an ler mon papa ti mor, pour vin anons nou ki nou papa, well, i pa'n mor, ki in disparet, nou pe rod li. E i ti al dan bato ek nou pour sey rod li, akoz i ti osi en bon zanmi ek mon papa. La, i ti annan en rol en plis en papa, me lezot letan, i ti annan en rol pa papa, me konman en zanmi, en formater. E apre, en keksoz ki in montre, e mon krwar in sey montre sa tou son zanfan, en, son zanfan pour li, e zanfan lezot, se to be resilient, pour rezilyan. Dimoun pou tap ou, pou atak ou, fodre ou debout e ou rezilyan. Pa per nanryen. Devlop sa vizyon, devlop sa lanvi, be what you want to be. E me fer li avek fermte e en drwatir. E mon krwar se sa ki in fer nou rezilyan. Ki mon ti a dir dimoun, se ki in kit nou en legzanp, nou pou repas lo la pour vwar kot nou ti ete, kot nou ale, be aprezan, mon krwar pli gran desepsyon ki ti ava annan, si la nou tourn an aryer, ouswa nou pa kontinyen progrese pour anmenn nou pei pli lwen. I annan nouvo defi ki egziste ozordi, ki pa ti la ler i ti konmanse, parey drog. Ozordi, sa i petet enn nou pli gran defi ki pe detri nou kapital imen. Ou war, dan en pei, i annan kapital later, larzan, me pli enportan, sa kapital imen. Sa kapital imen, se nou nasyon Sesel. E ozordi, pli gran kanser nou nasyon, se drog. Se drog. E mon konnen i ti annan santiman tre for kont drog. Ou konnen, i annan bokou zanfan, Msye René. E i annan bokou nou. E mon pa war enn parmi nou, akoz mon pa konnen si nou ti per li pour al dan bann zafer drog, ouswa pour konsonm drog, etsetera, ki akoz sa, la i ti ava en diktater, sa i pa ti pou zanmen tolere. Me si i ti pou kapab ozordi, e i ti o pouvwar, si i annan keksoz i ti pou sey fer, se konbat sa fleo drog ki egziste, ki pe manz nou pei. La ki Msye René i nepli avek nou, ki lenpak ou krwar sa pou annan lo parti politik ki'n siksed sa enn ki Msye René ti formen, United Seychelles? Ou konnen, Msye René ti fondater, enn bann fondater, pa zis li ki ti fondater SPUP. E mwan, mon lavi avek li vreman ti dan bann letan SPUP. I ti annan en vizyon, e son vizyon pour Sesel, e ki mon krwar in etabli. OK? Me parti i evolye, dimoun i vini. pa tou dimoun ki personnelman dan parti, fason serten keksoz i ganny fer, serten dimoun ki'n zwenn, ki met, osi in kite, in ale, akoz zot in zwenn pour bann rezon parey mon'n dir avan, politik, zot pa'n zwenn pour sa vokasyon, zot in zwenn pour gete sa ki mon kapab gannyen, ki mannyer mon kapab avans mon lekor materyalistik, etcetera. E sa bann dimoun come and go. I annan i vini, i zwenn, i kit ou, i al dan lot parti politik, ouswa i arete, in ganny son ase, i ganny sa. Desepsyon Msye René, souvandfwa, in santi ki in ganny let down, si bann dimoun ki ti krwar ki annan menm vokasyon, menm direksyon, in ganny koronpi, si ou le, akoz byen, larzan, pouvwar, etcetera. E bokou dimoun ki'n avek li dan sa lalit, ouswa ki'n akonpanny li dan son lavi politik, in, swa, annou onet, in sey trayi li. Ti annan de moman ki ti annan bann attempted destabilization, menm attempted coup, ouswa tir li o pouvwar, son bann dimoun tre pros, e pour bann rezon ki mon'n tous lo la. Sa i ti en desepsyon. Alors, pour nou al pli devan, parti, annou retourn lo parti, mon pa pou kasyet ki mon idantifye mwan avek sa parti, me pa tou keksoz dan sa parti ki byen. E mon krwar sa parti, prezan i bezwen fer refleksyon, en konsyans, retournen, gete ki Msye René pe dir nou. Eski nou pe viv son bann valer, Msye René? Si US, Parti Lepep, SPPF, SPUP, i fer en vizit de konsyans e i gete kwa ti fondasyon nou parti, e nou retourn lo sa bann prensip sa parti pour travay pour son pep, pour Seselwa, avan ki nou get pour nou. Mon pa pe dir zot pa pe fer li. Petet i annan ki pe fer li, be i annan bokou ki pa pe fer li osi. Mon krwar sa parti i annan en gran lavenir, i ava en safeguard pour fer sir ki sa pei i kontinyen progrese e i pa reste an aryer. Me byensir, i bann prensip ki mwan mon krwar ki tou parti politik i devret annan. Mon pa pe dir tou parti politik i devret apel US, SPPF, etcetera. Byensir, i normal pour annan en lesanz lopinyon. I annan keksoz ki Msye René ti fer nou byen konpran. Parey mon dir li an Angle, akoz mon pa kapab, menm ki en keksoz ki pa ti kontan, ki i ti aye ler ou koz Angle, ler ou pe koz Kreol. Mon pa konnen si ou'n remarke, ekout byen Msye René ler i koze, zanmen i met mo Angle dan son sa, se ki i oke pour annan en diferans lopinyon avek en dimoun. I fason ki ou ekspres sa diferans lopinyon. I oke pour annan en konfrontasyon lopinyon. E akoz i anrisi ou ler ou ekout sa lot dimoun, son pwennvi, petet ou pa'n mazin sa. Apre ou fer en desizyon. Mon pran en bout dan pour li, mon pran dan pour mwan, ouswa mon pran zis pour mwan, ouswa mon pran pour li, e mon fer. E se sa ki mon ti a kontan. Mon krwar nou tou Seselwa, nou ti a kontan war dan sa pei. Ki politisyen, nenport ki kote latab i debout, ki nou vin ansanm, olye sey montre ledwa pour dir sa ou tel dimoun, sa ou, etcetera. Akoz nou pe sey monte pour nou kraz nou kanmarad. Me i pa pou bon Sesel, i pa bon pour Sesel. Annou pa kraz kanmarad, nou sey travay ansanm pour anmenn sa Sesel pli devan. Alor se sa ki mon ti a kontan, si mon pe koz en pe dan lepar de Msye René, pour bann dimoun ki siport sa parti ozordi, annou sey travay ansanm. Annou sey travay ansanm antre nou e avek bann lezot parti politik pour nou anmenn Sesel pli devan. Akoz sa ki listwar pou gete. Si nou pli ris dan konman en pei, nou annan plis, nou rezoud problenm drog, par egzanp. Annou vin ansanm pour rezoud sa problenm. Ase dir, sa politisyen i dan drog, sennla i pe ganny larzan drog, etcetera. Ben wi, be ki mannyer nou pou rezoud sa problenm? Se sa ki nou bezwen fer. Se avan tou. Kaptenn Savy, mon apresye, mon kontan la bomaten ou'n nabou arive pour donn nou sa pti interview la bomaten, an vi ki nou ansyen Sef Deta, Msye France Albert René, pou antere ozordi. Mon konnen ou vreman bizi, me nou remersye ou bokou pour fer letan la bomaten pour vin avek nou. E Zisteman, letan la nou pe koze, kortez pe ariv State House, pe monte State House, nou pou cross over State House pour bann lezot dimoun vwar ki pe arive State House, kot lekor ansyen Prezidan li menm pou ekspoze State House, e mon krwar osi ou pou al zwenn laba devan son bann manm fanmir pros. Me selman, Kaptenn Savy, bokou mersi, e parey nou'n dir, nou swet ou ek ou fanmir, nou prezant ou nou kondoleans isi kot SBC. Mersi bokou, e mon apresye ki nou'n debout diskit en pe lo son lavi. Son lavi tre long, i annan bokou, bokou keksoz. Nou ti kapab la ziska de trwa zour pour koz lo la. E petet nou a ganny en lot sans. Me nou priy pour li, akoz Msye René, menm ki ti en krwayan, bokou keksoz ki in dir, be mwan mon kapab dir ou, 100% ti en krwayan. Mon krwar in avans lo en lot nivo aprezan, e mon espere ki i pe priy pour nou, otan ki nou pe priy pour li, e ki i gid nou Sesel, e ki nou al dan en sel direksyon, e dan labonte Bondye. E mersi bokou. Mersi, Kaptenn Savy. E se la osi ki mon pou termin sa enn Bonzour Sesel pour ozordi bomaten, e mon donn ou randevou demen bomaten.